Shalom. Horas ma dihita saluhutna Huria HKBP Harapajaya Dinamad Dohoti Parmingguata Apala Ditikyon Adorak sutapuka masuk Parjulu mahita martangyang nahom di bagasan rohat tabi. Amin. Tapuji Tuhata, mare demehita sa buku de nomor 30 ayat sada sahatu tulu. Mar hite-hite goar ni de bata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot goar ni to di perbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Marulupuluk maho jala marlas ni roha ale borusion, ay idama, na Roma ahu maringana di tonga-tongami, ninna Jehovah, haleluya. Haleluya, haleluya.
martang yang mahita. Ale Tuhan debata, ajaron ma Tuhami aturammu, unang tadiko kami, patonggor ma matanami, asa hutadahami hatuami nasiako, ia pergugoy hami marhita hatam, padao masyan hami nasa puda nalipe, sa ito gihon mahami dia kadalanmu, asa hutadahami ho hanguluan nami, manang mangulu manang mate pehami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus anakmi. Amin. Tatangi homa patik ni debata di minggu tasadarion, ima patik palimahon sahatu patik pasapuluhon. Patik palimahon, iko pasangapom mudo natorasmu asa martua ho jalaliling mangulu di tano nanilihon ni debatam diko. Patik paonoghon, unang ho mamunu. Patik papituhon, unak ko mangalakuk. Patik paulahon, unang ho manako. Patik pasiahon, unak ko ulo makatidakon hata nasututu, maralohon donga jolma. Patik pasepuluhon, dan jadi halayangan ni roham bagas ni donganmu, dan jadi halayangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang mudana, manang liape ugasa ni donganmu. Ima sahatna, atong rak mangirugu gumahita siat tuhat debata. Ali Tuhan debata, say pargugu imahami, mangulahon nahobar tu patikmi. Amin. Tujolo ni debata tatopo tima dosa tanagodangi martang yang mahita. Ale Tuhan debata pergugu nasuhatu dusan jalan ama para siroha. Dang lomoro hami dah hamatean ni pardosa. Mulak manian parjahati tumadikod dalanna. Asa mangulu ibana. Ido dipangido roham.
Alani i ubain hupangido hami, saya sudah tima torum asa unang mangonai beto hami. Saya sesa suderu sanami, asa mangulu hami di bagasan asini roham. Saya pargugui mahami, asa margogo hami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapi gima baga-baga ni debata taringo tu hasisan ni dusata. Songo sitong namangulu au ninna Tuhan Jehovah tung na solomodo rohaku midah hamatean ni parjahat na lomodo rohaku midah hamamula ni parjahati tumadikod dalanna asa mangulu ibana hasangapo ma di debata na digijang. Amin.
Tapuji matuhatta marede mehita sia buku ede nomor 500 ayat sada 1 2. Tatangi homa hatani debata ima di minggu apen patuluhon sadarion ima natar surat di Filipi 2 ayat 12 sahatu 10 elu. Ope hamu nahina holongan songo totong ni pangoloyo muna na sailaun unang hola jupa di hamuna au lamsongonima dina padawa ahu mardonga biar dohot lomos niroha ulah kamuma haluau muna. Ai diulah debata do di bagasan hamu giot niroha nangolang saut mangikut hon lumo nirohana. Dinasa pabahena muna unang mahamu marungut-ungut unang marroha ganggu. Neng surahan jala somar lauk hamu aka anak di debata aka naso maridang di tonga-tonga di sudut nageduk jalana marbalik disi mahamu masinodang songa sesondangi portibion. Marsitio pamahamu tuhata hanguluani bai puji-pujia diahu diare ni Kristus pabuana somo mangopo parlo jongoku jalada naso marguna halu jauku. Ainang pe didurushon udahus somon pelean nakokok haporseon muna marlas niroha doau rap dohot hamu saluhutna. Lao sima halasok kamu jala marlas niroha mahamu rap dohotau ido sahatna. Martua doaka natumangihon hata ni debata jala naupiopsa. Amin.
Tapuji matuhata marede mehita sia buku ede nomor 533 ayat sada 12. Ta tidak koma haporsiatai songona hitan din dakoni dongata sa haporsiao di sadok portibion rak mahita madok. Au porsia di debata Jehovah idoama pargugu na suatu dosan na tumo palangit dohotana. Au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sesadai iman na tinubuhon ni si Maria na gabi-gabi sa di parbadia. Adorak suhabubuan ido tuhata na tumaun na bernit di panguhuman ni silatus nama tetar pajal doibana di hau pinar silang na tua tubano toru dung ditanom na mulak mangulu di hari patuluhon nama naik tu surgu lau dul tu siamun ni debata Jehovah amanai pargugu na suhatu dosani di simai mana apa mamulak sugu tu tanoon manguhumi halak na mangulu doho namate. Au porsea ditodi parbadia jaladong sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia doho diasisani dosa doho dihatai nama dok mulak mangulu sugut daging ni halak nang mate doho dihanguluan nasura suda amin.
Tapi gema tikting namasa di bagasan na sa mingguan. Titing Minggu 11 Desember 2022. Guarni minggu ta sadero ima minggu apen ketolu doho topik minggu maru olok manomu Tuhani. Parobas di hari Minggu sadarion 11 Desember 2022. Boima tajaha di titing. Titing namasa. Pilihan tujolo. Sadarion Minggu 11 Desember 2022 di Minggu Manogo dohot arian Uriata papungupelian tujolo tung sidung jamita marhite amplop si pasatot tatu diakoni sosial Uriata sialani tapasa mapleta na duwenggan. 2. Pandidion Nabadia. Sadarion Minggu 11 Desember 2022 di Parminggota ari di Patupado Uriata do Padidion Nabadia tu akka yanakon ni Uriata toropna si halak opat bawah lo 5 boru tangyakton ma asagabe ruas na tang nasida marhapo satu debata jalan namar abiaran tu debata tolu namar bagas titing parjolo di hari Sabtu 11 Januari 2020 pukul siawib di gereja GMI Kasih Karunia Medan Sumatera Utara di Patupado Pamasumasuan Perbogos 5 Namoding. Di hari Kamis 8 Desember 2022 marujung ngoludo Laura Yolanda Boru Sitanggang umur 22 tahun. Borunya mata Polster Sitanggang almarhum. Tuninata Firda Boru Lukman Tobing. Sian Huta Kaping Rawabugil Gang Durian 1 nomor 11A Kelurahan Marga Mulia wilayah Bethlehem. Lalu sadari odo tudian tuata mana mengapuli keluarga nati nelkonna. 6. Natal seksi 2 Naposo HKBP Harapan Jaya. Sadarion Minggu 11 Desember 2022 seksi CRN HKBP Harapan Jaya di Patupado Natal. Maringanan di gereja masuk pukul 17 WIB. Dihimbau tu sudi remaja dohot Naposo Bulung. Boy madohoti acara Natali. Tatangyak koma asam bardala do denggan. Pitu Natal danak sekolah Minggu di hari Sabtu dohok Minggu 10 pitu dohok 11 Desember 2022 sekolah Minggu HKP Harapan Jaya di Patupado Natal. Imam maringanan di gereja yang terbagi 2 kelompok. Naparjolo orang besar di hari Sabtu 10 pitu Desember 2022 masuk pukul 16.30 WIB. Napaduaon orang kecil di hari Minggu 10 Desember 2022 masuk pukul 16.30 WIB. Tatangnya kema asa mardalan denggan. Walu acara pesta Natal kedua di hari Senin 26 Desember 2022 Uriata Patwa pesta Natal kedua masuk pukul 19 WIB. Di pesta Natal kedua Patwa taldo marliturgi sagani kategorial sekolah Minggu remaja Naposo perempuan ama huria ama paradiso dohot lansia lasti panengidon ma asa markur lau mangisi acara. Sia acara Natal dohot tahun baru HKBP Harapan Jaya Budi Jaha di Titing. 10 Natal Sian Distrik di hari Selasa 10 Desember 2022 HKBP Distrik 19 Bekasi di Patupado Natal se-Distrik 19 Bekasi maringanan di Sopo Bolon Sopo Marpikir HKBP masuk pukul 16 WIB saat Rodi Nasidung tanya koma asa mardalan do denggan. 10 Sada rapot panitia pengadaan sarana parkir doho dalan. Di hari Rabu 14 Desember 2022 panitia pengadaan sarana parkir doho dalan di Patupado rapot doho ruas di Uriata maringan di gereja masuk pukul 19 WIB saat Rodi Nasidung tatanya kema rapoti asam mardalan denggan. Parhepengon di Uriata di mingguan boy mata jaha di titing. Saldo kas ni Uriata per 11 Desember 2022 Uria dohok diakoni 164.267.967 perak. Gotilon
226.140.000. Pusat 21 juta 40 rupiah. Pembangunan 2.400.000. Transtostoria 4.200. Sarana parkir dohot dalan 77 juta 124.000 rupiah. Das di son matu sudah ruas nuriata asat tagarma pelian bulan tabi. Pilihan permingguan perituan na tapatupa di bagasan janji mat tabi. Tuatama na masu-masu parhepengon ni huriata. Ulang tahun. Toro ni ruas nuriata nama ulang tahun di mingguan. Tolu pulusia halak. Parhalalo ruas pasato selamat ulang tahun. Hata ni debata nama dok di pesalmen saraf seplalu ayat 24. Ariodo nani jadihon di Jehovah merululuk jalan malas ni roa mahita disi. Sunguni matiting namasa di hudata di bagas minggon. Tuatama namasu-masu salut na. Amin. Tapuji Tuhata, mare demehita sa bukuede nomor 500, ya pulusada Boru Sion. Sa
Dameni debatana sumurung sian saluhutna roha, ima mangaramoti hati-hati dohot pikiranmu nabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Toras marita. Berita nauli di Advent na patuluhonon tersurat di Yesaya bidu 12 dibuhai sien ayat sada tol kasahatu ayat onom ujahau ma di tonga-tonga tak kamanginang takas mapai huti-hutang. Jadi dohonom ma di ari nasasadai mau liate maau tuho ali jahu ala diri masih hoau alai nunga merpamuati rimasmu jalanunga di apuli hoa idama debatado hatuoku ibanahu haposi jaladang mabira ai Tuhan Jehovah doha guguoku dohot puji-puji aku dohot menjadi hatuau dia. Jadi merlas ni roha hamu manahui aek siamual lihatuau. Jadi dohonomuna ma di ari nasa sadai. Puji hamu ma Jehovah, jala jauh hamu ma gowarna. Pabotoh kamu ma akka jadi-jadianna di tonga-tonga ni akka bangso. Jamita hok kamu gowarna na tumibuli. Ede hok kamu ede puji-puji itu Jehovah. Ainunga dijadihon halongangan si boto onni liat ortibioso. Marulupulup jala Maria iya maho ali isi mision ai tibuldo di parsitongami nabadia ni Israel. Di bahasa Indonesia ati adok kita dangapit mengetusi bahasa Batak. Pada waktu itu engkau akan berkata, aku mau bersyukur kepadamu ya Tuhan, karena sungguh pun engkau telah murka terhadap aku, tetapi murkamu telah surut dan engkau menghibur aku. Sungguh Allah itu keselamatanku. Aku percaya dengan tidak gementar, sebab Tuhan Allah itu kekuatanku dan mazmurku. Ia telah menjadi keselamatanku. Maka kamu akan menimba air dengan kegirangan dari mata air keselamatan. Pada waktu itu kamu akan berkata, bersyukurlah kepada Tuhan, panggillah namanya, beritahukanlah perbuatannya di antara bangsa-bangsa, masyurkanlah bahwa namanya tinggi luhur. Bermazmurlah bagi Tuhan, sebab perbuatannya mulia. Baiklah hal ini diketahui di seluruh bumi. Berserulah dan bersorak-sorailah hai penduduk Sion, sebab yang Maha Kudus Allah Israel agung di tengah-tengah. Demikian pembacaan firman Tuhan. Kita nama kaporsia itu hatta Yesus Kristus di minggu Advent patuluhonon
nama kakam di minggu pa pet patuluhon ima las di roha. Alai husukku majunwang tok kamu akka ina ngamang do naposo bulu. Aha malas di rohatta di baga seminggu. Boido bilang-bilang amuna meruji-ruji las di rohatta. Boido on nunga cair be tunjangan hari Natal. Manang nunga sidung besi kop di torhamu sepatu doho baju tabaru ni akageleng. Dukoni nunga tutup be pembukuan, tutup pembukuan. Tang dobe. Dukoni mulu amang situasi lagi las ni rohana dititingin akaning bahasa orang dak dadak buru. Mulu akan amar PC marsikola dope ngasiduk parsikolan. Alai balik sa husukum. Aha majud ni roha mamanginang di bega semingguan. Adong do amata memurugi hamu akenang mulu akan mabalik termekel lo lagi ala sambil memurugi akenang na komplit do pe suami istri akenang muruk do amata seminggu tu hamu daong berjuru nasida jadi harus mabejur rohamuna rasa mabejur rohan akena di bulan Desembero na balagi di apenon ay margati minggu margati lahu patu pahon Natal margati bajuna ay wala mamikir tukang jahit nama waro pa jahit tunon umarga lahu pa jahit ton siap bahan mulu akama maju nurohamuna kama matobuk katongmu wala lahu mangalehon uang jahit dinata alai suku-suku namangi aha malas ni rohani di bata di baheko di baga seminggu baliksa aha maju di rohani di bata di baheko di baga seminggu mululas ni roha di masa-masa ni apen na di igil di bata adok pangarimangingon di perdelan mingulu di baga sesatau puluh ua permabukian do iban iko macohok do permabukun nai ua dia per kebehian iko macohok doi di masa-masa penon dohok tu namangiku ua parrimasian do pinata tu ya anakko iko macohok doi asalas roha di debata pangarimangio doho berujur-jur di diri do di masa-masa apen. Alai mulu silala ubet apa juk rohana toy merduk dus masongos si marunabunap mulai siap tanggal 1 Januari sampai tanggal 31 Desember saru pasudeda ngadong dinamika ni partodion adoh pakka porsion na tu debata ulan waeng naringgas sonari sogok najukat sogok nari naringgan sogok nari najukat tak songo di pengulu ni akan marapen ikok gumudang do misalnya di dalam sebulanon aksada dosam na tung macai dok borat dia rupan di debata alai yang go 70 hari manang 80 hari ikom bersitutu berjuang go mangulahon naringgan tak katop-patop waeng burju sogok takkan lama sa diturbuk ke di Cisayo tak kakian bangso adi dok aku do jahuba de Batam nabeluahku aku do jahuba de Batam hatuamu aku adalah Tuhan Allahmu aku adalah keselamatan alai maingol lo si parion tak buka rohana tak percaya nasida ay sila manobang gana-gana buruk madebata kecewa iko saha do tuhamu rimasu manang murkaku inna debatama alai mulu di bataon alan di belgani holong ni rohanai muhado lahu papitaho bang sunahu pilito
Amuru kau ngakecewa mangidaon. Alani takang ado juga na. Dilehot debatama suarana merhite panurirang Jesaya matdo. Baluaun na dohamu. Mulu di parhatopotamu dosamu. Iko lasrohamuna, iko puji-pujiomuna ibana inna si Jesaya. Nuai ngakamang dohot tamak kena. Boha. Porsia do behamu dibalgani holong ni rohani di bata di perjalanan di ngulumuna. Porsia do be. Sutung do gabi maduk duku pikiran do rohatta madelani ari-ari ni ngudun. Dangulu bagi kita mangetong mulai sian na belga na pinatupa ni debata di tonga-tonga di ngulutta sah tunamik imaju mana belga di patupa debata di tonga-tonga di ngulu munak kamang di tonga-tonga di ngulu ni hapor syota rotu hatta Yesus Kristus baluaho kita sia dosa dohot hamatea di lehon ari nabadia di hari Minggu dilehon ulau sakramen nabadia padidion nabadia doho ulau nabadia dia kana makka porsiai padidion nabadia doho ulau nabadia mulu di parhatopoti elusna sure ban boto amu elusna kama mulu meru nabadia pos roham nunga sesa dosa itu belgari holong ni rohani debatai di tonga-tonga di ngulu Imana belga, namek met. Ibu itu horota hosa hangulwanu. Isi mahita datuk manggaran hosa di perdagangan di ngulu. Isi manatuk patupahon jeri-jerita. Isi manatuk patupahon akak organ tubuh. Alanido akka amangina las ni roha di minggu adpen na batuluho juga peho takak peho si pata maingol si pariomu membagi hatani debata modohodok kondisi mudum alai ro debata belgado holong ni rohaku mulu di parhatopoto hasala kiciwa do debata tuak kepemimpin di bangsa Israel di sisa 12 lumob itu si Hizkia. Adi dok nak pemaul luangnya dupiho di masa-masa sonari. Ingot ma sutung di luluho wasuna belga lahu panduho ko halero si Hizkia. Dilului hala Asyur beta hurupi hamu asa melua. Dukoni dak sayholan ala Asyur dilului. Doh halak Mesir toy koalisi mahita Asyur dohot Mesir lahu balua ho bangsa Yehuda mani beli mana dang tubuh haporsion nama dok nakaning debata do hatuauna dohot halua manuaeng pergumulan tak sipata do kita porsea naholat debatai haluota alai ala ni panggora ni portibion jut kita makka porsiai portibio jut do kita mengului panggora ni portibio holas sudap mei tebu nei tapi di dok debatan nak yang tu bangsui taum majoon bulusma alai ingot audo hatuamu jala holat tuaudo puji-pujiamu jala ikon hati dakonomu do tu sudah portibion jala ikon marsana bokwar tapi sipata walam mau latadu bisa tok di tonga-tonga di nguduon murah-murah do kita macalah keadaan abe mulu-mulu di naporsia ikut daudo nama-nama hok keadaan alai mulu di naporsia ikut doholonna songonok keadaan ikut tukau mamulu song amin
Mulu sosongoni do regu do. Mulu holak kede do tasalahon. Bahasa masongono do akan asing. Ale mulu prinsip ina porsia manghiutuk kata ni debata songono po keadaanna. Ikko tuka mabulu so. Anok spirit na, anok semangat berjuang na. Tak pesimis. Dang murah-murah medile. Dang murah-murah mana lahor na asing. Alai pangari mangiyon, pangaruji-rujion. Sutung godok-dok naik na hubulu so. Ala ni hudau kuna selao. Sutung dunang dok-dok na hubulu so. Pati buhu hudung-dung nanang si dung-dungok. Sutung dok-dok kubain wain. Ala dang ado gairah. Tak kicau. Herana tiluk-tiluk mangalakka maul merek. Tapi ring majulah. Adik na pati buhuru na tadungdung di tonga-tonga ning udon. Naik punat tadi san, naik punat tadi so, naik songonak do akan gabilu bagi tadi balga di holong ni rokan di batai. Gabilu ba. Jala na mangihut akka amang inang na di holong itu hatta. Ahado ujahan iturpuk tasya sayo. Tidok na parjulo songono. Ikonadong do pengakuan na berutus na terupdate di ngulu di naporsia di tikyo taring tu debata. Tak songo pengakuan na julu ikon aong pengakuan na baru di hamu amanginang taringo tu debata. Iko boy cari takonom muno tuh maliangmu. Iko boy ajar konom muno tuak kaya anak komu doh tuh maliangmu. Ama pengakuan baru. Ala baru kita memulus COVID 10 na tungborati. Ayam gosok ibana na mangula dangarok kita nasihat doh selamat. Sutuk tapi kirak kamanginam ala ni burjum ala ni jamokmu menjaga hai pasuk benda mangulu satu dikyo. Sutung dipikir kamu. Holan ala ni balgeni holong ni rohani di bata. Holan ala ni asin ni rohana do hita di parar do hita laho mengaku menyaksikan tentang Tuhan itu di generasi saat ini. Pengakuan baru musik. Ay mulu so digonggom debata pamarenta di bangsa Indonesia buksilung COVID buido itu terpikir soal perang Rusia Ukraina marporang porak kuranda bangsa nah manaro darasip seluruhna akahumna doh bangsa alai digonggom debata pemimpin yang tertinggi di bangsa digonggom upaya nabu kita adar udul dengan di Bagas Coro di AC baru di servis agak dingin wae. Baru pengakuannya baru di ruas nih HKBP Nabalga hampir 30 miliar uang dana pensiun na tababu sian akar ruas behuria sadok pertibion berita ni pucuk pimpinata nunga salo se ngasido laho menebe-nebe na nga sabi utang ta mulai tahun depan dang adong B laho marah tu dana pensiun menutupi utang alumas haporsion nebel gitu nak kamangina tanggalan digugut to dipakai di batai sudi ruas atau mang 1.000 mang 10.000 mang 1 juta mang 10 juta doh mar miliar ada per keluarga mangali luar biasa pengakuan iman doon ala dia mengulu Tuhani di tengah-tengah kita akan aprosya. Jadi ngulu taring tu pengakuan doh kredom ne baru amanginang tuinata majun babua aha ma pengakuan mulai baru taring tu Tuhani ne baru. Sutung do ala nang lembatua mardonga sarepe atau emak ngaon mulai najulo onna masa tu ne holat songoni dao. Ikko berengom mudo lembatua pinatai pasti adong do gairah-gairah na baru di bagasan ni. Ajak kamangda nama dua nama ngihut dung adong pengakuan ne baru
doho kredo na baru di tonga-tonga ni nguluta ikon lemadok mauliate mahita. Umat harus selalu bersyukur dan belajar dalam perjalanan hidupnya. Mulu tokoh Alkitab na paling terkenal si Uto non lahu madok mauliate ibo to hamu dak kamanginang mulu mangi Uto nau ima si Ayub manang si Job. Dok pedi papor satu tu ibana dang alani ibana. Saulat nari. Dok pedi papor satu tu ibana dang alani ibana dohok pangalahona. Alai tuk do ibana. Madok mau lihat jela marsiajar mulu di batai HP mangula dakkolan sian naringgan ibana batu dukun puasona. Sian hamaulo pe di batu dukun puasona. Ajak kamang dah inang mulok pinamaul di bulu suak kenang nuaeng siani pe mangula do debata na jonok maju nuaeng merujung ngulu wasta umur 20 tahun anak boru siani pe belgadu kuasun debata patar di tonga-tonga di ngulu anggo sia jolma do inangi awal na tumatangisi wala na di kamar na namai sampai rapos si balolong na tumatangis alay ala mangulu du puason di debata ikut tu mergugu amin itu jadi mamereng akan amason unak kola na dengga-dengga sian na rohaipe mangula du patar puason di debata na patuluhon mulu lahu makka porsiai debata ikon adong go las ni roha dohot ulu-ulu. Apalagi di masa-masa apenom, ang gusto marulupulu pengita di taon baru di huriaon takku to besong dia duduk di pikiran do si taon mo. Alana ulu-ulu tenu belgi taringo tutuhan naneng ro badua hali. Tuhan manang naneng roi na pasti di mana ngro dikina lu stabut tak songon kita akama na budari na mangudon Portugal laho lolos doho Inggris habitelu tak songoni managam alai mulu tuhani na pasti do roi bana alai dikina do na suribabu itu tabuna balas do roh ada mulu pememahon na pasti anggo so pasti do ago seniurun hape telu cita roha mol murung sampai dia pulih menagudari jam sedih be la umar kai syakko senau ripe mininda beri alai sunare dia rahuk kita fokus ta pai mai mahon na pasti ima Tuhan ta Yesus Kristus ngasudibe margaba-gaba bagas tak kamang inang ngasudibe songon na siamu na songgo gaba-gabamu sarapa songon au ngasudi margaba-gaba bagas ta ngasudi mabek kitab baru kue natal tanggope anggoda mulu hola di jabumu na dorok kitab baru ale di pergudungun dang adok kitab baru curiga do mangida pakka porsionom iro unang itu ruduk jahamu mulu marulu puluk tu hamu pe memahon harun bagi hamu ulu-ulu nei aja dangi bagi biasing ko ber pemikiranmu na ba akama mulu dong markuinatal lo hamu sebubuina markuinatal ma humaliangmu unak kolak kamu alana mulu kolak kamu pe naik do gulamu na apalagi malang nastarian don pati bau gula na aja kenang dah asal lasro laho paimahon na pasti ima Tuhan Yesus Kristus ima situhuni panurirang Jesaya di hitanuai manomu di bagasan las ni roha beruji-ruji madok mau liate jala ikon las roha alana mulu solas biro hatta laho manomu Tuhani dakku boto be ise nataha porsiai mabelas rohatta
Jala ingo ma mulu solas bero hatta manomu arini Tuhani sia dia belas neroha. Alana sian habirang do sia mummu. Sia pudindo sia julung belum tentu mabahelas. Kola Tuhan itu. Bayiru makana mampu da sisi saya madokon. Debatado hatuauku. Debatado puji-pujianku. Debatado keselamatan. Na berpudi saya 5. Saya betu akkar ruas lumubi matu akkar yang beter didio. Adong walu rumah tangga sia dak danang. Di konseling lah mabuat terdiri husukum makamat tado inaton. Songono. Ringkas do umar minggu sip. Sip bo ama. Sip bo. Usuk nak kenata ringkas do umar minggu si patama. Kami ibadahnya bukan ibadah dewasa, kami ibadah sekolah minggu membawa anak-anak. Bah, itu riku luar biasa. Jiro do mata mangantar. Adong na doho, adong na dang. Kodol homba buti akama. Mulu susian haposon ni bobe. Lahu mengajari hapursion anak kon. Adigabe. Nageleng doho namenek do buisir-sioron. Mulu dung magudang do maol maputek ponggol. Ima luar biasa ni alak Batak berjamita akan itu. Toho doi. Lak sa tabu-tabu di jamita sianon langgatanon. Mulu suulu doi banang-banang ihon putek. Makana mulisin nageleng ko. Mulu akka ama. Ibana do perjulu manang yakor ripina roh yanakum. Mulu akka ina. Ibana do perjulu manang yakor ripina roh giling. Unak si pemay mahamu pedita do akka situ manang yakor. Hamu perjulu. Ati akka mangda. Jadi luar biasa orang jamidan yakka punguan ama doh ina tu hamu. Na perjulu lakke punguan ina berjamita tu akka dalam berterido. Puji debata sia seluruh naroha. Alana sude portibu memuji ibana. Baru dukone dung dipuji ho ibana debata dihapur si ho polim. Ro ama pare di sumedokon. Lehon anak mitu debata ala titibet doi. Sior-siori ajar-ajari. Rom sing hama guria mangodol ho. Tugu maibana asa unang gabi harsak mugeleng. Unang kecewa dong matua. Na buaru anak ko. Sek burjo mengajar-ajar. Ale sono pangalauna. Alana spiritnya. Hapur syota. Mulu sian nagelenggo. Diajari mamuji debata. Talehot tu bagas jorong di debata tua dupan. Debata sendiri do. Marguguhuk kita. Menugui. Menada harajo. Amin. Dah kamang dah. Inang dah. Nama buat terdiri. Ikut serius do kita diso. Alana taingo ma. Taksongon maul ni akka na tua-tua topi mangadupi perdalanan dengan luta. Akka sudut na posoon. Uborat sianom ma siya dupat na tujuruan. Taringo tu hapur siya. Sudah nari. Uborat sianom ma adupat na. Taringo tu hapur siya tujuruan. Noay ngarong besel ma por siya tu YouTube. Tuakka perjamitan na di YouTube na luar biasa. Porsia itu sih. Na media. Na maya. Bah dalam jamat tema tapayak kuma. Jadi mulai sonari ikut dengar do pamujud tu debata. Ikut dengar do hitap mangalehon keluarga tero anak kote tu debata. Jala ta jalo gugu siat debata asabu kita tuk manugu gelek te asa nong gabi arsakta. Nang di kita saduna kamang dah lemar gugu kita. Laho pai memahon hari ini Tuhan napasti merhiti majamoton peribadahan pemuji-muji itu debata pemilih itu debata dohok penugu-nugu itu debata di pasu-pasu Tuhan mahita saluhutna amin. Mau lihat tema Tuhan dihatam na kutang yau kami di kesaksian di naposom si Jesaya. Hodo hatuaon
doho puji-pujian doho hagugun ni na poso jala lau saur doi noeng Tuhami akaruasmu di HKBP Harapan Jaya. Hodo Tuhan na berdoa kami, hodo na ikusi pujian nami, jala hodo Tuhan hagugun nami madalani ari-ari ningulu. Lemangir bang perdalanan ningulu nami, lam duk-duk jala lam moldo laho bulusun nami, alani miyam matoddim toddi purbadi di hami ganuk mersada-sada. Asa tunghibul rohanami margugu hami mengedupi di bagasan habisukun nasya jalatuk kami memeritahu balgani holong ni rohami tu yanak kon nami tu dongas saripe nami tu humaliang nami nang di tonga-tonga ni bangso mulu siap perdalanan di ngulu nami do sipata manibil lo hami tua dupam sipata langgus do pakkaporsyahan nami partangyangon nami doho perminggun nami alai dukapo do tangamu maju doho makaul hami alani Tuhan unang alang asini roha toto malam ajar-ajari hami lempas serep rohana buka rohanang pikiran nami asa holak katami namanirai dohok manodangi hami lahu mangudau-dau si galupai pasu-pasu akkama nami nanamion di tonga-tonga di keluarga dohok akaulona urupi perbubui jala loas manasida mangudau-dau natama naho bartolomone roham mergugu pasidikon akkaulahun najah asa tupulin pakka porsyonon nama redupo merguguk kena toras mengajar-ajari akka anakko bagurang-gudak ko pasikolakon tuak kana tumipo asa merkiti seluhuna goklas ni roha jalabu sudina keluarga nami keluarga ni akarwasmo keluarga na memuji ho sian nasaroha gugu nang ade-ade nami udang dua kahamolo kubulus sami Tuhan di perdalanan ninguduon unang luas sami madili patugu haporsion nami manang las ni roha arsak ni roha pehubulus sami tuk kami mengulusi berhiti mangasahun kuar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan kami dison takas do di idahu akka natoras anaing mabuan ni anak konna terdiri para cabar tu bagas akarazau urupi akana toras nasidaun gebina toras na burjumar Tuhan burjumar huria di bagasan halam bohong mengajar-ajari akka anak konna pinalumihomi asa seluhukna akka anak konna sida gabi anak nama bahas sangat digowar ali amang pardingkan bahasa di baritani titing ari sadarion gudang nanang siulah honon nami dohot akka naung masa homa nama masuk-masuk na di bagasan dok ni roha urupi akka na marhabot ni roha paingot na sida dada hamatian ujung ni ngulu ni napursea perhitian doi madai hanguduan nama notong nau pinarade biaka ruasu nama madai pasu-pasu na belga ima hasa sorang ni buru totong ma pasu-pasu buru dohot na torasna ibur-ibur magudang jala sitok kapanahit-nahit suaksoni di akka perayaan pesta Natal naung binuhulami di akka tanggal naung nitotuhon loas saluhut na ruasmu mulai siya na tumua sa hatudak dana sikola minggu laho marulu polo mamistahon di naneng roho tubuh di roha nami nang dihuriam HKBP Harapan Jaya aliama mulak kami siap bagas coromon manomu-nomu harorom di bagasan hapor siaw na tutu si tutu rodoho di ari naung ditotuhomo mangasaho Kristus Yesus martangya kami Tuhan amin.
Mari dihita hukum papungu pilihan. Bantu
yang masuk mahita tulau pedidion na badia. Mari dihita siap buku di nomor 146 ayat 1 ayat 2. Di ayat 2 jong ma akan atoras aneng mabuan dak danak terdiri. Mari demahita. Oh Jesus nang terdiri dapat soposon Sai Roma mangaligi uhut majalon Ibu anak torasa nasida beguson ay nay pasatona Tuhodak danakon. Martangi yang mahita. Alia manami na di Banua Gijang. Narodo hami tujulo mabuan akadak danakon. Saya si maroham. Jalo manasida gabe anak komo. Pasu-pasu jala pargugui manasida. Mangiahi hanguluan sogot marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amin. Di akanatoras nama buan dakdanak lahu terdiri hata si paingot atong hamu akadongan nama buan dakdanak si didionon tangi hok kamu mahata ni Tuhan Yesus laho mahamu tulia portibion ninna madok akasisianna pude hamu masaluhut bangso Didi hamu manasida tu bagasan guar ni debata ama dohot anak dohot tod di purbadia ajari hamu manasida mangaraduti saluhut nahu tonahon itu hamu jala ingot ma sai dong anak kudo hamu genupari rasi rasa ro ajal lihasianganon manang ise na porsea dohot nididi dapotan hanguluan alai naso porsea hona uhum sogot tangi hokamuma dohot hata ni debatana tersurat di evangelium ni si Markus adong ma akan nama bondak danak tutuhan Yesus asa di jama alai dipicang akka sisian naima nama boni jadi dung di ida Tuhan Yesus sugu marohana di dokma luas samu ma akadak danaki rotuau unang orai hamuna sida ai diakka sisongonido harajaon ni debata na tutudo nahudo kotu hamu manang ICP anggo sosongon dakdanak ibana majalo harajaon ni debata dang bongot ibana tusi dungi dihaul ma akadak danaki dia peho matangan na tunasida laho mamasu nasida atong dihamu akan atoras rak mahamu maka tidakon hata hapor syottai sada dua ya mana itu surga mangumi alak na manguluhot na mate
atau alusi hamuma hata na husukunon tuhamu na perjulu dipangido hamu nuaing didion akadak danakon tu bagasan ni na hina porsyau mula alusna dipangido rohanami kurang gugu alusna dipangido rohanami dapat dua ho beha naulo do hamu memudai anak komunaon asa diboto jala di hutun nasida hatani debata halusna naulo do hami napatuluhon naulo do hamu marsuru nasida tu gereja doho tu perguruan ni huria Protestan asa gabe ruas na mangulu nasida di Tuhan Yesus Kristus halusna naulo do hami atong tapasahat manasida tu debata marhite-hite padidion na badiai maju mahamu sada-sada Ali Shira Roksin Hariaja Budidi maho tu bagasan kuar ni debata ama doho tu bagasan kuar ni anak na Tuhan Yesus Kristus doho tu bagasan kuar ni tod di porbadia amin. Sai diramoti Tuhan debata maho di hababongot mon tu bagasan arajaun ni debata rodi saliling ni liling. Amin. Ali Christian Elpano Silalahi Budidi maho tu bagasan kuar ni debata ama doho tu bagasan kuar ni anak na Tuhan Yesus Kristus doho tu bagasan kuar ni tod di porbadia amin. Sai diramoti Tuhan debata maho di hababukot tu bagasan harajau ni debata rodi saliling ni liling amin. Warna napas nih, warna napas. Ali Mikael Jonathan Evano Sitorus Budidi maho tu bagasan kuar ni debata ama doho tu bagasan kuar ni anak na Tuhan Yesus Kristus doho tu bagasan kuar ni tod di porbadia amin. Sai diramoti Tuhan debata maho di habubongot mon tu bagasan harajaun ni debata rodi saliling ni lilingna amin. Namanya udah pas. Ali Natania Clarissa Roselin Sinaga Budidi maho tu bagasan kuar di debata ama
doho tu bagasan goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, doho tu bagasan goar ni Tod di Porbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan debata maho di habon tu bagasan harajau ni debata, rodi salilin lilingna. Amin. Napas keluar di jam, namanya udah pas. Ali Hero Septiano Sibolon. Udidi maho tu bagasan keluar ni debata ama, doho tu bagasan keluar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, doho tu bagasan keluar ni Tod di Porbadia. Amin. Sai diramoti Tuhan debata maho di habobongotmon tu bagasan harajau ni debata, rodi saliling nililingna. Amin. Napas begorna? Ali Selena Maria Quintania Boru Sitanggang. Hudidi maho tu bagasan goar ni debata ama, doho tu bagasan goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, doho tu bagasan goar ni Tod di Porbadia. Amin. Sai diramoti Tuhan debata maho di habongokmon tu bagasan harajau ni debata, rodi saliling nililingna. Amin. Mundur. Samping aja ya. Napas begor no? Ali Charlie Matius Parasian Sitanggang. Hudidi maho tu bagasan goar ni debata ama, doho tu bagasan goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, doho tu bagasan goar ni Tod di Porbadia. Amin. Yang diramoti Tuhan debata maho di habobongotmon tu bagasan harajau ni debata, rodi saliling nililingna. Amin. Napas begorna, namanya udah benar, udah. Buka pita-pitanya. Ali Grizele Romauli Efrata Manulang. Hudidi maho tu bagasan goar ni debata ama, doho tu bagasan goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, doho tu bagasan goar ni Tod di Porbadia. Amin. Sai diramoti Tuhan debata maho di habongokmon tu bagasan harajau ni debata, rodi saliling nililingna. Amin. Napas begor no? Begorna napas. Ali Gwen Yopela Boru Siaturi. Hudidi maho tu bagasan goar ni debata ama, doho tu bagasan goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, doho tu bagasan goar ni Tod di Porbadia. Amin. Sai diramoti Tuhan debata maho di habobongokmon tu bagasan harajau ni debata, rodi saliling nililingna. Amin.
Jongjong ma, hamu akana toras nama budak dana. Martangi yang mahita. Ali Tuhan debata amanami merhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nunga hupasahat tami akada dana kotuho. Jala di jakokodo nasida gabi anak komu marhiti-hiti padidion nabadiaing. Asa masuk tuhuria ni hala Kristen nasida. Jala gabi panean di hanguluan nasaliling nililingna. Hasima roham dohot diakana toras ndak danakon. Saya pargogoi jala ajari manasida. Manugunugu dak danakon tuho. Asarap nasida taruli diakka arta ni harajon. Amin. Marde mahita lausrim mahita jongjong. Tatangnya koma peliata dia dopa ni debata martangi yang mahita. Ali debata amanami na di banua gijang. Hodo haroruan ni saluhut sileho-leho naringgan dohot nasa ulibasa na mau diutus. Upasahat tami masian na nilehom itu kami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutus di julong. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhasyak kami pilihanon. Pati bulgon harajomu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite toddim. Asalam hutad dahami gudang ni silehol-lehom itu kami. Asalam girgir hami madok mo liati tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di banua gijang. Say pinarbadia maguarmo. Say Roma harajon. Say saut malomo ni roham di banua tongon songon na di banua gijang. Lehom matuhami sadarion hangulua siap hari. Say sama dosa nami. Songop panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togi hutu pangujunan. Palua mahami siap pangago. Mahamu di bagasan dame nasiat tuhatai, jalo hamu ma pasu-pasu nasian debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho.
Di sodakot Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debatama bohina tuho jala di pasaor homa damena tutotim. Amen. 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 Sudi hita ruas dihuria lison hami aka parhalado na makubasi di bada pukul 10 pasahatot tu hita. Selamat apem mari hita. Selamat hari Minggu. Horas masih jalan meta. Julu mahamu aka nama buat terdiri ya sama si jalangan. Ya merbaris mamu asai jalang akar wasta ati ang majalang bawerno kita merputo. Ati akamang inang buita majalang da sida asa madako selang.